Dini cv̄n lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Mati lèga 19 tø 26 zí yv́ng Yesuí angmaq svng dvjaqò sórí vsvng dang kèní nø wá mvngutshì, gvrayí nø pà gø wá dv́ngòe a lòe. Roma lèga 8 tut 28 ciq kèní 29 ciq hø. Vrá gvray kaq shúngshì nø angí vjøn yv̀ngà we gvciq nøt svng cv̄nò nø vgōshaqrì angmaq dvpvt nø pv̀n vrv̀m í dv́ngte nø shvla we wa luqí lùng dø gvray bø̀n dèzv́r lùng svng namaqí sháìe. Kadø íe wani angcè pè nø angnvm angchvng mvme gǿ taqkèní vlat í lúnlv́m dvpvt angí vzv̀ng kèní vyv́ng vsháshaqrì angmaq svng nø angcè pè mv́rshv̀m vmvtlv́m rvt angí dvrì kèní rvhiq yv̀ngà we íe. Yohan lèga 3 tø 16 ciq kèní 18 ciq hø. Ang kaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt angcè lóngzà pè zí daqì høshaq ni gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shúngshìe. Kadø íe wani gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dèzv́r daqà lòng nø rvgaq tø̀m svng kàngélv́m dvpvt mø̀í. Rvgaq tø̀m nø ang shvtaq kèní gúngshaq shvlut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Ang kaq kv́m gǿí nø kàngé we màhømò. Ang kaq mvkv́m vsvng kaq nø gvray angcè lóngzà pè bø̀ng svng mvkv́m rvt nø kà vngéshaq íá mì. Mati lèga 11 tø 28 ciq kèní 30 ciq hø. Vlishì we døngjá èrínøng mèjòrnøng rì namaqe. Ngà yv́ng èdì ránøng ngàí namaq svng nvlshì dèzv́r rà nìni. Ngà kaq dv̀ng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng. Pàwálv́m wani ngà nø nøtkøm nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dùngnøt mvcø̀m dvpvt nvlshvrà lá èlún lúngnønge. Kadø íe wani ngà paq dv̀ng nø ring nø ngà døngjá gø vnv̀re wae. Deni ètá lónøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.